Acha, tini chini Tripura ni ha pokho theke chwng norok bai malaina bagwi sotto ekta discussion tongma bai teisa norok bai ma malai sokha. Tini ekta porob tong tongo, Janmashtami hinwi. Aboni bagwi joto Tripura basino kha hambai rwui chwng tini kok chenglainai. Kok khai wngkha, koyekdin age paper rogo Bangladesh o gulmal wngma pore onek kisu kasai tong tongo. A jaga o main bepar khe wngkha tabuk Bangladesh o je Hindu tongnai rok, borok Meghnath nodi ni purbo parti ekta alada rastro gothon khainai hinwi borok ekta songram hai wng thanglai tong tongo. Hwnkhe chini kok khe wngkha norok a jaga tongnai rok aro prai 2 bosor moto wansa tong tongo. Hwnkhe norok rastro ya jeswk khai tong di, kintu aro chini Tiprasa no ta gwdal ridi, ta mili ridi. Karon wngkha prai 300 bosor age theke no British Raj bai tabuk Tripura ni raja rok soi sabut khailaiya kwlai ekta chukti phai sokbaikha jen je agi Mughal rokni amol rokni ha rok tongmani abo porborti somoyo British rok odhikar khaikha. Obo nini o Meghnath ni purbo par ni nini Kumilla hindi, nini Narayanganj hindi, erpore khai tai joto sob o ungorok tongmani abo British rok ni dokholo thangsinai, hingkha khe je pahar onchol khai wngkha abo chini Tiprasa gusti ni bagwi Tiprasa raja aro khaisinai hingkha khe chukti wnglaimani. Hingkha aro, aroni bisingo ekta sutto ekta tong tongo je Kumilla elaka jeta abo rajani byaktigoto ba aro jomidar hisabe aroni rajoswo nai mannai, abono ekta chukti o tong tongmani. Nai tabuk abono history tandiya koi somogro Tripura no bo tabuk jehetu aroni onek Kumilla ni onek wansa phai sokbaikha, o wansa no twiya koi, tabuk picture o phunukya koi, borok ekta alada rastro gothon khainai sai tongkha khe chwng biyang thanai. Abo somporke chini Tiprasa rok kisa chinta khai, kha khai khai hinwi chwng ma uansuk lai ma se, abo khe kisa ma saklainai. Emni se chwng kisa pai tongkha, tabuk jodi borok alada rastro gothon khai ekta nini Hindu rastro khai aro khai tongkha khe, chini mo sotto Tripura o chwng pai thangjanai bile. Jehetu chukti o tong ni pahari hill Tripura hini ekta nirdisto elaka se tong tongo khai. A jaga o tabuk norok abo agi o wngkha tongmani rajani aro ayang phini raja tongmani nini Chittagong Hill hindi ebong nini Assam ni bibhinno elaka ni sai tongwi jodi nwng joto aboni sutre jodi Tripura chikon Tiprasa o phai sokbai khai Tiprasa rok khe pai se thanani. A jaga o tong tong sio. Ebong pai bo thanani khe jonosongkhogoto bhabe. Hingkhe tabuk chini Tipra hani jukti khai moden abdi khe ba soto soto bosor nini Hong Kong Chin ni ganani ekta elaka to tongo, a jaga o agi British Raj o tongmani, nini tabuk England rok sason khai tong tongmani. Kintu koyek bosor age chukti khaiya koi abo tabuk Chin ni yago ma rikha. Ebong rimang pore a jaga tabuk British rok bo tei sabai liya, ebong Hong Kong ni jara tongnai rok, Hong Kong jara tongnai rok, borok bo tei British, chwng agi British Raj o tongma se chwng ta British ta adin thalaiya bole. Kintu chini oro khe tamo khaima, puila swkang raja bai prai nini 1800 sotabdi ni first dik di ekta chukti wnglaikha. Chukti wnglai je somotol area khe British rok naharkha. Erpore khe je Hill Tripura khe bo khai chini Tiprasa rok jara raja hi tongnai rok borok oro sason khaikha. History kok. Ebong poroborti somoi khe tamo khe himba 1947 o jokhon Bharat borsho sadin wngo, tokhon khe nini Hindustan Pakistan wngkha. Pakistan o thangkha nini tabuk jeta wansa rok bar bar dabi khaimani Komilla, nini Brahmanbaria rok abo rajani sason tongmani hinwi. Kintu nwng thamani pore to chukti khai thama pore teisa nwng abono ogo reference tang tang ogo jaga chini abo raja agi tongmani a chwng raja ni sason tong phai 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 nini a jaga ko bo a hill sotto Hill Tripura phai maya bole. Kintu aptwi khe borok ekta sutro twi chini borok sichaya bai chini borok semi atwi khe phai oro pung tongphaikha. Aptwi chukti wngma pore abo wngmaya, ang udahoron tei saka, nini agi sadinota wngya sini Bharat borso ni under o Pakistan tongo, Bangladesh tongo, nini Afghanistan tongo. Tei bol digi tabuk ang agi jotono tongmani hinwi Bharat borso tongmani hinwi tabuk aborok phainani a kok se bwle borok. Hingke abono ma hima se. Nini aboni sutro romwi chini sohoj sorolta romwi emon khe phai sobo khe mo Tripura hao nini ayang ni borok rok chwng da khe o nijini hao se niji kwmana nai tongkha. Abo khe ek number kok. Khe dui number khe wngkha o jaga o nini mo je kasama khe borok alada rastro khainani kasama khe abo 27 Srabon nini 12 August ni kok, o jaga sposto khe kasaka, o jaga Tripura history rok borok saka. Hingke o jaga ni tei kisa kasaka nini go 1 Bhadro, nini 18 August kasa sago je oro Tripura o ekta meeting lainai, a meeting bisoi wngkha onuprobesh. Onuprobesh mane o jaga illegal infiltrator, jara beaini bai ba ha pairok beparo borok alochona khainai. Chini Tiprasa rok jara neta wng tongnai borok abo manina soiya. Ebong o jaga jara neta kotor kotor him tongnai rok a somporke ekta kok phan saya. Bui se poronto saya ko aro borok bang thangkha oro onuprobesh wng tongo a jaga ni jara local borok rok borok painani wngkha. Bongni jara jubok juboti tara hodasa nirasa kuno chakri kwrwi. MA pass, BA pass khlai tong tongo hai gura guri khai, nini drug rok simo nahalai, kuno line kwrwi kha, bichar kwrwi kha, aro tongwi tongo. Chini Tiprasa rok jubok juboti rok. Ai jara nini business ba bebosa o interested, borok chakri bai bebosa khai chanai, a borok bo wanjwi rok je mantwi onek kothin bepar, bank theke kono loan tun khaiya koi borokni ekta lama khai rijak ya. Aptwi onek man tongo, behe rang rok maya, rang bo man bo kom mano, aptwi rok hinwi chwngno hai kuno store bo khulok riya, er pore khe business khaina bo subida khai riya, bo wanjwi bang mano, aptwi hinwi bibhinno jaga theke khobor sokpaio. Abo ek kok. Hingke nini tabuk jeta hani bepar, je jaga nini hajare bijare Tiprasa tong tongo, borok patta manthai, patta ni odhikar borok tong tongo, ebong abo ain bo pass wngkha, kintu abo rijak ya. Hingke aptwi wng tong nini chwng ADC area hinwi khaina rwngma a jaga bo nini emon khe bedokhol khai tong tongma kha. A ADC area se pairok pairok. Udahoron khe sana thangkha khe nini o Bisramganj ADC area tongmani, Champaknagar tongmani, Ambassa tongmani, tak abo se ADC area khai tam authority rok, municipal authority khulok tongo, orthat abo ADC ni baire twlangna nai tongbai kha. Hingke abono jara tongnai rokno chwng request se khaio. Jehetu chini chikon party, chwng asol phaiyung har tong tongo, moyasa mukti maya, chini bagwi ekta alada kichu dorkar nang tongkha, ekta thon thon jaga, chini na arthik obostha tongnai, chini rajniti ni obostha tongnai, chini na administration tongnai, aptwi jaga nai tongwi chwng ses obdi nailangnai hinno chwng chikonsa party phano jotono ahban khai khai phaidi, chwng ayang phiyung thalainai, aptwi hinwi ahban khai tong tongmani. Eng tabuk jebhabe jonosongkha bangkha o Tripura hao, nini bui jebhabe phai happaikha, abo emon chorom porjai phai sobaikha, aboni bagwino chini mo dukho durdosa kaiya chini. Chakri bepar tei sai thangkha. Even jara doctor pass khaijak, engineer pass khaijak, borok sini chakri manliya, hai je gura guri khai tongwi su. Borok thang sokka bo nang. Tabuk chwng hai ekta backward ekta jati gusti upojati hino, ST hino, schedule tribe hino. Abono jodi nini all India level ni standard bai soman khe agoi nwng oro test rikhai se, ahai rikhai se, urai rikhai se, mana ningkha khe chwng ki borok baksa wngkok khai thang mannai? Abo osombob bepar. Aboni bagwi chini bagwi reservation hini, aboni bagwi chini bagwi no alada nini doma hinani sixth hini khai rijakmani. Borok teisa ukolok lai tongkho, borokno soman khaina hwnkhe borok teisa reserve riya koi, ek somoi thangkha khe soman wngkha khe abo hoito pore naijaknai atwi hinwi. Emon jaga twlang rikha je tabuk chini borok rok bo kaham, bo bo hamya, sabo tama kok sa, abo bo tei chini abo bono khaina rwngliya. Tabuk oro usang bo sai thangkha ang. Nini Greater Tipraland hini borok phaibaimani abo wngliya. Nini constitution solution ni phaimani abo wngliya phun. Ulo khe accord khai hwnwi 3-6 mas jai di hingkai ko tabuk 6 mas chole tong tongo. Aboni bo kuno disha nirdesh sabo wngkha, committee da wngkha, committee sab sab tong abo kwrwi kha. Hingke abo bagwi jara socheton ongsoni borok rok, borok request khaimani ta. Phaidi. Jonosadharon se a somosto nini bising basangni bepar no saimaya phano, pechali bepar no saimaya phano, chwng jara oro ekta socheton ongsoni borok rok, borok le saimanai bepar rokno. Phaidi chwng jotono mililai, abo ma salainai, jonogon thani ma thanglainai, bazar soba ma khailainai, goro soba ma khailainai, khaiya khe jonosadharon socheton khai ma tisanai. Abtwi hinno chwng bare bar ahban khai tong tongmani. Hingke tabuk chwng oro tei kaisa bepar nokno oro sana muchungo, last ani kok oro nungnai. Je bo salo Hill Tipra o bwswk borok phai hapbaikha. Norok khwnakhai achorjo wngjagano, wanajagano. 1874 Khristabdo o Tripura hao jokhon abo Hill Tipra khai rijak chuktini pore Maharaja bai, Maharaja Radha Kishore Manikya bai chuktini pore tamo wngkha hinba abo nini 1800 Khristabdoni prothom dige chukti wnglaimani aro Hill Tipra hinwi rikha, hingkhe tei somotol rakhai British rok naharkha. Aphuru chini tamo wngkha hinba nini 1874-75 o oro wngkha, nini wansa rok phai hapaikha 27,000. Erpore khe 1881 phai bong borok bang thangkha 45,722. 27,000 theke kintu. Erpore khe nini 1891 salo oro phai wansani songkha wngkha 67,283 jon. Hingkhe nini 1901 wngkha, 1901 wngkha nini 81,646 jon wansa oro phai hapaikha. Total wngkha ta bongni. 1911 khai wngkha 1,19,484. Tei bosor, mane, 10 bosor por por bwswk bari tong tong bongni jonosongkha. 1921 wngkha nini 1,37,937 jon. Whereas nini 1911 tongmani 19,000, oro phai wngkha tei 10 bosor pore tai nini prai 18,000 bari phaikha. 1931 o wansarokni o jaga phai, joto phai joma wng phaikha 1,79,123 jon. Nini je jaga tongmani, wngkha tong 37,000 tongmani, 1,37,000 tongmani, 10 bosor swkang, 21 o. 1941 o oro wansarok jonosongkha phai wng phaikha 2,56,019 jon. Koi 1931 o tongmani nini 1,79,123. Aroni bangya koi 2,56,019 jon phai sibikha. 1951 salo oro wansarokni songkha barikha 4,01,071 jon. 1961 salo wansarok jonosongkha wngkha o jaga o 7,81,935 jon. Koi nini 4 lokho tongmani, 10 bosor painte 3 lokhoni bisi bari thangkha. 1971 o, aro 1971 o maratmok wngkha. Aphuru khe wngkha nini 7,81,000 theke oro phai sobokha 11,05,796 jon. Tai prai nini 4 lokhor moto phai sobokha aphuru. 1981 phai wng phaikha wansarok jonosongkha o jaga o nini 19 lokho na, 1981 o 14,69,138 jon. Koi 11 lokho tongmani. 1991 wng phaikha nini 19,03,860 jon. Koi nini 14 lokho tongmani. 2001 o 22,05,737 jon. Koi 19 lokho tongmani. 2011 o aswk jotoni census wngkha 25,04,219 jon. 10 bosor bai 4 lokho rok, 10 bosor bai 3 lokho rok, 10 bosor bai 5 lokho rok bari abo tei ekta sutro tei bajina tongmung de. Whereas nini 2011 o jokhon census wngo aphuru total Tiprasani songkha wngkha 11,66,813. Bongni chini slai prai digun slai bisi, 11 dugune 22 lokho, abo se chini slai bisi. Hingke tabuk je 10-12 bosor lai tongma kuno counting kwrwi, kichu kwrwi, census kwrwi. Tabuk je tamo wngkha sab saiman. Hingke aro jara rajniti khainai rok, jara soseton ongso borok rok, jara chini Tiprasa kaham nai rok no, bongno request, norok kintu nokni interest simung ta naidi. Norok kintu nokni phaidani bagwi kok tatal sawi simung o jaga rajniti khaino. Emon obostha phai sokpaiya na Tiprasa ni bongso nungya Tiprasa bai rajniti khainai se nokni borok tongya aboni phai sokpaiya. Aboni bagwino chini demand, chini kok khai wngkha. Phaidi, nini MLA ya, nini montri ya, emon ekta jagani bagwi, emon ekta wngkoni bagwi nwng songram khaidi, je jagao Tiprasa to komikha ra komikha, ha to nahajak khano, ADC area ni phano nini songbidhan onujayi aro alada khaiya koi, Tiprasa ni bagwi ekta land khaiya koi, aro bini no prosason, bini no orthonoitik obostha, bini no business, bini no sikha bebostha, bini no sob kichu khainani bagwi songram wng thalaiyano. Aswk saino tini mota moti ani kok oron ses khaikha, jotono hambai.